To'o ohin ita-nia kumulativu kazu hamutuk 103, i ita-nia kazu foun ida, i no mós ita-nia kazu rekuperadu hamutuk 18. Ida-ne'e maka dadus ba ohin loron nian, i kona-ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak rekuperadu hamutuk 18, sira mai husi klaster tolu, i inklui grupu ida ne'ebé maka tama ilegál, no mós maluk sira ne'ebé mai hamutuk iha dia 20 de Janeiru liubá. I ohin sira na'in 18, ita bele entrega fali ona ba iha família. Agora ba maluk ida ne'ebé maka konfirmadu pozitivu, ho identidade mane, idade 28, ho la iha asintomátiku. Ita-nia maluk balun halo viajen husi nasaun Europa iha inísiu de Fevereiru, no tama mai iha Timor iha dia 6 de Fevereiru, liuhusi aeroportu via Malaysia. I ita-nia maluk ne'e halo karantina iha hotel Carla Mansion, Farol. Horisehik ita halo teste ba iha ita-nia maluk refere i husi nia rezultadu hatudu katak nia konfirmadu pozitivu ba iha vírus SARS-CoV. Nune'e ita-nia maluk refere ita muda ona mai iha sala izolamentu iha Vera Cruz.